Cuando Leo aprende a amarse, se enciende un fuego dorado en el centro mismo de su ser, tan intenso como el sol que rige su signo, y comienza a irradiar una luz que no depende de los aplausos externos ni de los vítores que antes buscaba con tanto ahínco. Desde una perspectiva astrológica, es el momento en que Leo reconoce que su verdadera grandeza no está supeditada a las miradas ajenas, sino que surge del brillo soberano de su propio corazón. En ese instante, el rugido del león deja de ser un reclamo de atención para convertirse en canto de victoria, proclamando al universo que ha conquistado el territorio más desafiante, su mundo interior. Los hijos del sol están hechos para brillar y muchas veces confunden ese brillo con el reflejo que reciben de otros. Cuando Leo aprende a amarse, su astro regente se asienta con firmeza en el trono de su carta natal, y cada rayo solar que emana de su aura empieza a nutrirle en lugar de desgastarle. Deja de temer que lo olviden, pues entiende que su presencia es inolvidable. Su carisma ya no es solo espectáculo sino un campo magnético que eleva e inspira a quienes le rodean. Es entonces cuando descubre que su verdadero propósito es iluminar, no para recibir ovaciones, sino para encender llamas en las almas de los demás. Ese amor propio transforma el dramatismo que tantas veces consume a Leo en fuerza creadora. Su fuego deja de ser chispa de orgullo herido y se convierte en forja donde se templará su destino. El drama que antes le asfixiaba se transmuta en pasión que construye y lidera. Aprende a poner límites, a decir no cuando es necesario, a elegir el escenario que merece su talento y no cualquiera donde simplemente pueda exhibirse. Reconoce que su corona no necesita joyas prestadas, pues su esencia es en sí misma el tesoro más valioso. Desde una perspectiva épica, es el momento en que Leo, el león dorado, se interna en la selva de su propia sombra, dispuesto a enfrentarse a los monstruos del orgullo desmedido, de la inseguridad que tanto se esconde tras su melena y de la sed de validación que lo había mantenido atado. Lucha con garras y rugidos contra las cadenas invisibles que lo mantenían hambriento de reconocimiento, y emerge triunfante, cubierto de la gloria que solo otorga la conquista de uno mismo. Su rugido ya no es de hambre, sino de celebración, porque ha descubierto la inagotable fuente de amor que reside en su pecho. Leo aprende que su corazón es el tambor que marca el ritmo de su propia epopeya. No espera ser elegido protagonista en la historia de nadie, porque entiende que ha sido escrito para ser héroe en la suya. Su confianza se vuelve imparable y serena a la vez. Ya no compite con los destellos de otros soles, porque sabe que cada astro tiene su órbita y su tiempo para brillar. En vez de resentirse por no recibir la luz ajena, se convierte en sol generoso que ofrece calor y vida sin agotarse, porque primero se llena a sí mismo. Cuando Leo se ama, encuentra una dignidad que no necesita ser proclamada en voz alta. Su porte se hace más regio, pero también más humilde, porque comprende que su verdadera nobleza está en servir, en proteger a su manada, en alentar a los caídos. Su liderazgo deja de estar teñido de arrogancia y se baña en la grandeza genuina de quien conoce su poder y lo usa para el bien. El león que aprendió a amarse es aquel que inspira confianza, aquel que está presente en las victorias y en las derrotas, que sabe reír con estruendo y llorar con honor, porque ha aceptado todas sus emociones como parte de su luz. Desde el cielo, las estrellas de la constelación de Leo parecen inclinarse en reverencia cuando uno de sus hijos alcanza este estado de conciencia. Marte le insufla coraje para defenderse, Venus le enseña a darse placer sin culpa, Júpiter expande su visión y le muestra cuán vasto es su reino interior. Saturno, el severo maestro, le recuerda que la verdadera realeza exige disciplina y responsabilidad. Y el sol, siempre el sol, le susurra que su misión es brillar con autenticidad, porque en ese brillo se encienden 1000 soles en otros corazones. Amarse para Leo es la hazaña más épica de todas. Es la conquista de su reino interno, la victoria sobre los miedos que lo llevaban a mendigar amor donde debía gobernar con dignidad. Es la capacidad de mirarse al espejo y reconocer la belleza no solo en su melena resplandeciente ni en su porte majestuoso, sino en las grietas, en las derrotas, en las lágrimas vertidas en la soledad de la noche. Porque el Leo que se ama de verdad sabe que cada cicatriz es una medalla conquistada en el campo de batalla de la vida. Y así, cuando Leo aprende a amarse, el universo entero se estremece con la vibración de su esencia. Su paso deja huellas doradas, su voz resuena como trompeta de triunfo, su risa se convierte en bendición y su mirada en faro para los perdidos. Porque quien ha aprendido a amarse no solo ha salvado su propia alma, sino que se convierte en custodio de luz para el mundo. Y nada es más épico, más glorioso ni más motivador que el rugido del león que se sabe digno de su propio amor.
Cuando Leo aprende a amarse, no solo conquista su propia sombra, sino que despierta en él la comprensión profunda de que su fuego interior es también la chispa que conecta con lo divino. Desde una perspectiva astrológica, el sol que lo rige no es solo el astro que da calor y vida, sino también un símbolo del yo más elevado, del espíritu que se expresa con autenticidad y nobleza. Al amarse, Leo comienza a experimentar una unión mística con ese sol interno, entendiendo que su brillo no es solo para el mundo exterior, sino para iluminar sus propios abismos y convertirlos en jardines fértiles. Esa conexión lo hace más sabio, más compasivo y más poderoso, pues descubre que su propósito trasciende la simple búsqueda de reconocimiento y se convierte en misión sagrada de encender esperanza y coraje en otros corazones. Su corazón, regido por el sol, empieza a vibrar a frecuencias más altas. Donde antes había ansiedad por ser visto, ahora hay serenidad. El aplauso deja de ser una droga y se transforma en un eco natural que llega cuando es merecido, sin ser imprescindible. Leo se da permiso para descansar, para retirarse del escenario sin sentir que su corona cae al suelo por no estar siempre en primera línea. Aprende que hay poder en el silencio, que la majestuosidad también se muestra en la quietud. Su presencia se convierte en un faro estable y constante, capaz de guiar incluso en la más profunda oscuridad. Se intensifica su creatividad, porque ya no crea para ser aprobado, sino para expresar el manantial infinito de imágenes, ideas y visiones que surgen de su esencia solar. Su arte se vuelve más puro, más vibrante, y encuentra en cada pincelada, en cada verso, en cada gesto, una forma de honrar su propia existencia. Es aquí donde Leo se reconcilia con el niño interior que habita en su corazón, un niño que sueña con mundos épicos y que, al ser abrazado, le concede a Leo la llave para vivir con alegría genuina. Cuando se ama, Leo recupera el juego, la danza, la risa espontánea que brota como fuego de artificio, recordándole que la vida no es solo lucha y conquista, sino también celebración y júbilo. Desde una perspectiva épica, este momento de amor propio es la culminación de un viaje heroico que no todos los leones logran completar. Es un paso más allá del simple orgullo, es entrar en el terreno de la verdadera realeza espiritual. Leo entiende que la corona más valiosa es la que se lleva en el corazón, no la que se exhibe en la cabeza. Su reinado se expande hacia dimensiones más elevadas, convirtiéndose en líder no por imposición, sino porque irradia una fuerza magnética que inspira a otros a reconocer su propia luz. Su rugido se convierte en palabra de aliento, en decreto de justicia, en melodía de consuelo para quienes han perdido el valor de seguir adelante. Surge en Leo un sentido de responsabilidad cósmica. Entiende que su luz tiene consecuencias y se vuelve más cuidadoso con sus palabras y sus gestos, pues sabe que pueden elevar o destruir. Esta consciencia despierta su lado protector. El león que se ama se convierte en guardián de quienes todavía no han descubierto su propio sol interior. Tiene el coraje de enfrentar injusticias, de alzar la voz por los olvidados, de rugir por quienes no pueden rugir. Porque cuando Leo se ama, su corazón se expande más allá de sí mismo y se conecta con la causa colectiva de encender esperanza y dignidad. Astrológicamente, Leo, al amarse, logra equilibrar las energías de su eje complementario, Acuario. Comprende que aunque su fuego es único, forma parte de un gran tejido universal donde cada chispa importa. Así se aleja de la tiranía del ego para abrazar el concepto de servicio. Su liderazgo se torna democrático, inclusivo y profundamente humano. Aprende a reconocer el valor de la comunidad, de las voces múltiples, de la diversidad que enriquece su reinado. Su carisma se hace medicina, y su alegría contagiosa se convierte en refugio para los que atraviesan noches sin estrellas. Cuando Leo se ama, sana sus heridas ancestrales. Deja de llevar sobre sus hombros la carga del drama familiar, de las expectativas heredadas, de los mandatos sociales que le exigían brillar aunque por dentro ardiera de miedo o de tristeza. Siente orgullo de su vulnerabilidad, pues sabe que mostrarse humano no le resta grandeza, sino que lo hace más real y más digno de confianza. Deja de ser el rey solitario para convertirse en el líder que sabe compartir el trono, que escucha, que tiende la mano sin perder su fuerza. Se redime incluso su relación con la sombra. Ya no la rechaza ni la esconde tras capas de teatralidad. Leo descubre que su sombra es rica en tesoros ocultos, intuición, profundidad emocional, empatía. La abraza y la integra, convirtiéndose en un ser completo, capaz de gozar la luz sin temer la oscuridad. Su fuego deja de ser llama devoradora para transformarse en hoguera que da calor a muchos. Cuando Leo se ama, el universo entero parece expandirse, pues su vibración se eleva como un cántico solar que alcanza las estrellas.
Marte le aporta la valentía para sostener su verdad. Venus le adorna con dulzura y amor propio. Mercurio le otorga palabras sabias que inspiran. Júpiter ensancha su corazón hasta límites insospechados. Saturno le regala la disciplina para mantener la llama encendida sin agotarse. Urano le da visión para crear un futuro donde todos puedan brillar. Neptuno le conecta con la inspiración divina. Plutón lo transforma, haciéndole renacer de cada muerte simbólica con mayor fuerza. En este estado de amor propio, Leo se convierte en creador de su destino, arquitecto de sueños imposibles, guerrero luminoso que lucha por la verdad y por la belleza. Su camino se reviste de un sentido épico, no porque busque trofeos, sino porque cada gesto suyo es una afirmación de vida. Ama con la fiereza de un corazón solar, vive con la pasión de un alma ardiente y conduce su existencia como un canto heroico que resuena en cada rincón del cosmos. Así, cuando Leo aprende a amarse, ya no necesita el eco constante del mundo para recordar su brillo, pues cada latido suyo es un amanecer, cada suspiro una promesa de eternidad, y cada paso sobre la tierra deja un sendero de oro por donde otros puedan transitar hacia su propia luz. Porque en el rugido del león que se ama habita la fuerza invencible del sol, y esa es la llama que ningún viento, por más feroz, podrá jamás apagar. Cuando Leo aprende a amarse, descubre un sentido del tiempo que antes le era esquivo. Se aparta del ansia de inmediatez que lo hacía buscar reconocimiento al instante y aprende a honrar los ritmos cósmicos que rigen su existencia. Saturno, que antes sentía como un freno a su fuego, se convierte en un aliado poderoso, enseñándole que cada proceso requiere maduración, que la grandeza no se construye en un solo acto brillante, sino en la constancia de muchos días vividos con dignidad. El león que se ama comprende que su sol brilla incluso tras nubes pasajeras y que no necesita temer los eclipses porque siempre llegará un nuevo amanecer. Este entendimiento lo eleva, lo vuelve más paciente consigo mismo y con el mundo, y le concede una serenidad que antes se le escapaba entre rugidos impacientes. El Leo que se ama también desarrolla una conexión profunda con su cuerpo, que es el templo donde arde su fuego vital. Donde antes pudo someterse a excesos o a la exigencia constante de mantener una apariencia impecable, ahora cultiva un amor tierno hacia su forma física, escuchando sus necesidades, honrando su descanso y cuidando la energía que enciende su mirada. Su andar se hace más pausado y majestuoso, no por ostentación sino porque sabe que merece cada paso firme sobre la tierra que pisa. Su fuego vital se armoniza con su bienestar, y su salud florece porque ha aprendido que para sostener su luz es necesario nutrir tanto el cuerpo como el espíritu. La intuición, un regalo muchas veces subestimado en Leo por su naturaleza solar tan orientada a lo visible, se despierta con fuerza cuando se ama. Comienza a percibir las vibraciones ocultas en las palabras de los demás, a leer entre líneas emociones y silencios. Su rugido, antes impetuoso, se convierte en herramienta precisa, capaz de decir lo justo en el momento exacto. Este nuevo sentido le otorga un aura casi profética. Puede vislumbrar oportunidades, sentir peligros antes de que se manifiesten y presentir cuando es momento de avanzar o de esperar. Su instinto felino, agudizado, lo convierte en un soberano aún más hábil, pues gobierna no solo con el corazón y el coraje, sino con una sabiduría casi mística. Surge en Leo, al amarse, un amor diferente por la historia y las raíces. Donde antes podía vivir solo en el presente glorioso, ahora se interesa por comprender de dónde proviene, por honrar a sus ancestros, por reconocer los linajes de coraje y dolor que lo han forjado. Encuentra orgullo en su pasado, incluso en las cicatrices heredadas, porque entiende que cada generación ha contribuido a la llama que ahora brilla en su pecho. Esta conexión con la memoria le da un fundamento más profundo, un sentido de pertenencia y de misión. Ya no es solo el rey de su propio reino, sino heredero y protector de una historia colectiva que honra con cada acto noble. Leo descubre que la soledad no es una amenaza, sino un espacio sagrado donde puede encontrarse consigo mismo sin distracciones. Aprende a retirarse al silencio para escuchar el latido de su corazón, que es eco del pulso universal. En esos momentos solitarios, lejos de sentirse olvidado, experimenta la unión más intensa con lo divino, comprendiendo que su fuego es chispa de un sol mayor que todo lo abarca. Sus meditaciones se tornan visiones épicas donde se ve a sí mismo caminando entre constelaciones, conversando con estrellas, forjando con su voluntad realidades futuras que traerán más luz a la tierra. Es allí donde forja decisiones firmes, donde sana heridas profundas, donde se carga de un coraje sereno que lo vuelve invencible. En el plano emocional, el Leo que se ama aprende a recibir amor sin sospecha ni autosabotaje.
Ya no necesita ponerse a prueba ni exigir lealtades imposibles para demostrar su valor. Su seguridad se vuelve imán, atrayendo a quienes le aman por quienes y no solo por su fulgor. Aprende a reconocer el amor verdadero, aquel que no busca dominarlo ni apagar su luz, sino compartir el brillo y sostenerse mutuamente en las tormentas. Su corazón se expande y se muestra vulnerable, pues sabe que en la vulnerabilidad reside la fuerza más pura. Cuando entrega su amor, lo hace sin reservas, pero con la sabiduría de saber elegir dónde y con quién compartir su tesoro solar. Su relación con el dinero y los recursos también se transforma. Donde antes pudo haber un deseo de derroche para sostener una imagen regia, ahora entiende que la abundancia verdadera es fruto de un flujo armonioso entre dar y recibir. Se vuelve generoso, pero no derrochador, se permite lujos, pero con sentido y propósito. Su magnetismo, al estar libre de la ansiedad por el reconocimiento, le atrae oportunidades que antes parecían inalcanzables. Porque el universo conspira a favor de quien se ama sin reservas y actúa con integridad. Así, Leo se convierte en un administrador sabio de sus dones materiales, entendiendo que son herramientas para sostener su reino y para servir a otros. Cuando Leo aprende a amarse, su conexión con los ciclos de la naturaleza se hace más consciente. Comienza a valorar el poder del sol en cada estación, a sincronizar sus proyectos con la danza de la luz y la sombra. Aprende que hay momentos para sembrar y momentos para cosechar, para descansar y para rugir. Su instinto solar se alinea con el pulso de la tierra y se convierte en guardián de la vida, respetando la naturaleza como el reino que comparte con todos los seres vivos. Su rugido, entonces, se alza también en defensa de la justicia ambiental, de la belleza de la creación, de la vida en todas sus formas. A nivel espiritual, Leo se abre a una visión más trascendente de su identidad. Donde antes podía sentirse el centro absoluto, ahora se reconoce como una chispa divina entre millones de luces. No pierde su sentido de grandeza, pero lo redefine. Comprende que su verdadera misión es ser canal de luz y alegría, y que su fuego es un servicio sagrado. Ya no necesita dominar a otros para sentirse poderoso, basta con ser fiel a su esencia para convertirse en guía y faro. Su rugido se torna invocación, capaz de abrir portales de esperanza allí donde la oscuridad parece reinar. Cuando Leo se ama, alcanza una serenidad que lo hace invulnerable a la envidia, a las críticas destructivas, a los intentos de opacar su luz. Su aura se reviste de dignidad, y su mirada transmite confianza inquebrantable. Inspira no solo por lo que logra, sino por cómo logra mantenerse fiel a sí mismo. En su paso deja huellas de coraje, de belleza y de propósito. Es un guerrero solar que no lucha por el trono, porque sabe que el reino verdadero es su corazón. Y así, Leo, el hijo predilecto del sol, al amarse se convierte en leyenda viva. Su rugido es himno de libertad, sus gestos proclaman la victoria del amor propio sobre las cadenas invisibles del miedo. Su fuego se enciende en la oscuridad, recordándole al mundo que cada ser lleva un sol en el pecho, esperando el momento de ser liberado. Y allí donde pisa, la vida florece, pues quien ha aprendido a amarse se convierte en sembrador de luz, en arquitecto de destinos, en rey de su propia eternidad. Cuando Leo aprende a amarse, se revela ante él la noción de que su fuego no es solo fuerza de liderazgo, sino también medicina capaz de sanar heridas profundas en sí mismo y en los demás. Su energía solar, una vibración que durante tanto tiempo buscó solo brillar hacia afuera, comienza a dirigirse hacia adentro, llenando rincones de su alma que habían permanecido a oscuras. Allí, en esos recovecos, encuentra antiguos temores, dudas sobre su valía, recuerdos de humillaciones sufridas o de éxitos que no llegaron, y los baña con la luz cálida de su corazón. Al amarse, Leo logra redimir esas memorias, las convierte en pilares de su grandeza, pues entiende que toda experiencia ha sido forja de su carácter y testimonio de su resiliencia. Surge en él una poderosa comprensión de que su fuego también tiene el don de la inspiración silenciosa. No siempre es necesario que sea el centro del escenario para encender esperanza en otros. Leo descubre la eficacia de un gesto pequeño, una sonrisa sincera, una mirada de complicidad o una palabra dicha en el momento preciso. Su presencia adquiere una cualidad magnética que no exige, sino que invita. Ya no se trata de brillar más que nadie, sino de permitir que todos puedan reconocer su propio brillo reflejado en su luz. Esto le otorga un poder casi místico, pues las almas que se cruzan en su camino encuentran en su energía solar el permiso para ser auténticas, para mostrarse tal como son, sin miedo a la desaprobación. Astrológicamente, cuando Leo se ama, se activa de forma más plena la energía del corazón, asociada a su regencia solar.
En la astrología esotérica, el Sol está ligado no solo al ego, sino al yo superior, ese aspecto luminoso que busca manifestar el propósito más elevado de cada ser. Al conectar con este nivel más profundo, Leo deja de actuar únicamente desde el deseo de reconocimiento y empieza a vivir desde la conciencia de su misión espiritual. Comprende que no ha venido al mundo solo para recibir aplausos, sino para encender faros de valor y alegría en un mundo que, a menudo, se ve sumido en sombras de miedo y desesperanza. Se revela también una dimensión alquímica de su fuego. El Leo que se ama descubre que su pasión, antes dirigida exclusivamente a sus metas personales, puede transmutarse en una energía capaz de regenerar situaciones y ambientes. Su presencia se convierte en catalizador de cambios. Allí donde hay desánimo, él siembra entusiasmo. Donde hay caos, aporta orden a través de su visión clara y su sentido de propósito. Donde hay frío emocional, ofrece calor y humanidad. Su fuego solar actúa como un elemento purificador que quema lo superfluo y deja solo lo esencial, ayudando a otros a redescubrir su propia luz. En su viaje de amor propio, Leo empieza a cultivar una sabiduría profunda sobre el poder de la palabra. Comprende que su voz, cargada de magnetismo solar, es instrumento sagrado. Sus palabras pueden levantar imperios o desatar guerras, pueden curar o herir. Al amarse, se vuelve más consciente de la responsabilidad que implica emitir cada sonido, cada discurso, cada consejo. Se convierte en un orador que no busca aplausos por su elocuencia, sino por el impacto positivo que sus palabras puedan tener en la vida de quienes le escuchan. Su verbo se reviste de nobleza y se convierte en decreto de vida. Una dimensión que florece en Leo al amarse es la capacidad de reírse de sí mismo. Donde antes pudo sentir orgullo herido ante la burla o el fracaso, ahora encuentra en el humor una vía para desactivar tensiones. Su risa, expansiva y sincera, se vuelve canto de libertad. Aprende que la verdadera grandeza no se mide en la ausencia de tropiezos, sino en la manera en que uno se levanta y continúa con el corazón ligero. Su sentido del humor cobra un matiz dorado, capaz de iluminar incluso las situaciones más oscuras. Esa risa es testimonio de que el león ha dejado de temer perder la corona, porque ha comprendido que la lleva dentro, inseparable de su esencia. Leo también descubre, al amarse, que su fuego puede encenderse en silencio, en espacios de contemplación donde su mente se abre a recibir revelaciones cósmicas. Lo que antes le habría parecido aburrido o improductivo, como la soledad o la meditación, se transforma en terreno fértil para la expansión de su espíritu. Durante esos instantes de conexión con lo divino, Leo se siente parte de algo mucho más vasto que su propio reino. Percibe el latido del universo resonando en su pecho y entiende que su sol interior es una chispa del sol universal, aquel fuego eterno que anima galaxias y seres vivientes por igual. En el terreno de la sexualidad, el Leo que se ama accede a una dimensión más profunda de su propia sensualidad. Ya no busca únicamente la conquista o el juego de atracción, sino una unión que sea también fusión de almas. Su fuego sexual se convierte en energía creadora, capaz de regenerar tanto su cuerpo como su espíritu. Su entrega se hace más genuina, menos ansiosa, plena de una confianza que se origina en la certeza de su propio valor. Vive su erotismo como un arte, como una danza épica donde cada gesto es ofrenda y celebración de la vida. La relación de Leo con los ciclos de la vida y de la muerte se transforma cuando aprende a amarse. Comprende que no todo momento puede ser verano eterno y que incluso el sol se oculta para permitir el descanso de la noche. Aprende a honrar los cierres, los duelos, las despedidas, sin sentir que con ellos su reino se desmorona. Descubre la belleza en los finales, porque entiende que de cada muerte simbólica surge un nuevo amanecer más puro. Esta aceptación de los ritmos naturales lo hace más resiliente, menos vulnerable al desaliento, y más capaz de sostener la esperanza para sí mismo y para otros. Surge en Leo, al amarse, un vínculo especial con los animales y con la naturaleza. Su fuego lo conecta con la esencia vital de todas las criaturas. Siente compasión por los seres que no tienen voz, se convierte en protector de lo frágil y en guardián de la vida salvaje. Su liderazgo trasciende lo humano y lo vincula con el reino animal, donde reconoce en cada ser vivo un reflejo de su propia nobleza, coraje y libertad. La relación de Leo con la comunidad se expande de forma luminosa. El Leo que se ama entiende que su fuego no es solo suyo, sino que debe compartirse para cumplir su propósito cósmico. Se vuelve mentor, guía, amigo leal que sostiene a otros sin querer dominarlos. Su presencia en grupos humanos se transforma en una antorcha que marca el camino, no desde la imposición, sino desde el ejemplo.
Enseña con hechos, no solo con palabras, y su autoridad emana de su autenticidad. Cuando Leo aprende a amarse, se convierte en una fuerza viviente que demuestra que es posible vivir con el corazón abierto, sin renunciar a la fuerza ni al orgullo. Es la encarnación de la épica solar, el héroe que vence demonios internos no con espada, sino con la luz de su conciencia. Su paso deja rastro de dignidad, su mirada promete nuevos horizontes, y su fuego, ahora purificado por el amor propio, se convierte en llama eterna que arde para sí y para el mundo. En cada respiración del Leo que se ama vibra la certeza de que la vida es una aventura grandiosa, digna de ser vivida con pasión, con coraje y con la llama solar que jamás se apaga. Cuando Leo aprende a amarse, descubre también el poder de la vulnerabilidad como parte de su naturaleza solar. Su fuego no es solamente fuerza y coraje, sino también calidez que sabe abrigar las emociones más profundas. Al abrazar su propia humanidad, se libera de la idea de que debe ser siempre invulnerable o mantener una imagen constante de fortaleza. Encuentra dignidad incluso en sus lágrimas, y en ese acto de mostrarse auténtico, su luz brilla con más intensidad, porque el mundo reconoce que un rey o una reina también sangra, también duda y también busca consuelo. Su vulnerabilidad se convierte en puente hacia los demás, un camino sagrado que permite la verdadera intimidad emocional, algo que antes podría haber temido por miedo a perder el control o el respeto. En el proceso de aprender a amarse, Leo también descubre una nueva dimensión de la gratitud. Antes, su enfoque estaba muchas veces dirigido hacia lo que quería conquistar, hacia metas y logros que probaran su valor. Pero el Leo que se ama mira su vida con ojos renovados y empieza a agradecer lo que es, lo que ha recibido y lo que ya existe a su alrededor. Cada día se convierte en escenario de milagros pequeños que antes pasaban inadvertidos. El calor del sol sobre su piel, una conversación sincera, una carcajada compartida, la certeza de estar vivo, todo se vuelve motivo de celebración. Esta gratitud lo conecta profundamente con Júpiter, quien expande su corazón y lo llena de confianza en el futuro, pues sabe que la vida siempre conspira a favor de quienes viven con el corazón abierto. Leo se reconcilia con el concepto del fracaso cuando aprende a amarse. Antes, un error podía parecerle una herida a su orgullo, un peligro para la imagen grandiosa que deseaba sostener. Pero al amarse, entiende que el fracaso no lo define ni lo disminuye. Ve en cada tropiezo la lección escondida, el hierro que templa su carácter, la anécdota que lo hará más sabio. Su relación con Marte, planeta de la acción y la lucha, se hace más madura, ya no actúa solo por impulso o por necesidad de demostrar valentía, sino con una estrategia noble que reconoce que incluso las derrotas son necesarias para conquistar victorias más grandes y auténticas. Cuando Leo se ama, encuentra belleza en la imperfección. Sus ojos, regidos por el sol, se convierten en buscadores de luz en las grietas de todo cuanto existe. Aquello que antes habría considerado defectos en sí mismo o en otros, se transforma en rasgos únicos, dignos de respeto y afecto. Esta mirada compasiva y luminosa lo convierte en un artista de la vida, alguien que descubre matices de oro en las sombras y pinceladas de color en lo aparentemente gris. Su creatividad se enriquece, pues ya no crea para impresionar, sino para expresar la totalidad de lo que es, incluidas sus dudas, sus sombras y sus momentos de silencio. Astrológicamente, el proceso de amor propio en Leo despierta también su conexión con el nodo norte, ese punto de evolución kármica en la carta natal que indica hacia dónde debe dirigir su alma para crecer. Leo comprende que su misión no es solo brillar como individuo, sino construir un legado que encienda luces en los demás. Su deseo de ser especial se convierte en deseo de dejar huella, no por la gloria personal, sino por el impacto positivo que puede tener en la comunidad. Su nodo norte le susurra que la verdadera realeza es aquella que deja prosperidad, esperanza y belleza tras su paso. El Leo que se ama se vuelve maestro en el arte de celebrar. Su esencia festiva se purifica y se manifiesta en rituales de gozo que no requieren público ni grandes escenarios. Puede bailar solo en su habitación, cantar a pleno pulmón, decorar su vida con colores, texturas y fragancias que le recuerden que la existencia es un regalo. Esa capacidad de crear festividad incluso en la rutina cotidiana es una de sus mayores magias. Su espíritu enseña a otros que no hay que esperar grandes triunfos para festejar, pues el simple hecho de respirar es motivo suficiente para rugir de felicidad. En su vínculo con el amor romántico, Leo que ha aprendido a amarse deja de buscar espejos que solo reflejen su luz. Se convierte en amante generoso que también está dispuesto a iluminar las sombras de su pareja, a sostenerla en sus propias noches oscuras. Su amor se torna leal y profundo, lleno de pasión, pero libre de exigencias dramáticas que antes podían asfixiarlo a él o a la otra persona.
Se muestra tal cual es, confiado en que el verdadero amor no exige perfección sino presencia sincera. Su fuego en el amor se vuelve fuerza creadora, un refugio cálido y un impulso que eleva a ambos hacia la mejor versión de sí mismos. Leo descubre en su viaje de amor propio la importancia del servicio desinteresado. Comprende que el liderazgo más brillante es aquel que sirve. Puede convertirse en mentor, en protector, en quien tiende la mano al caído. Encuentra placer en ver florecer a quienes lo rodean. Su ego, lejos de desaparecer, se integra en una causa mayor, y su identidad se engrandece al verse como parte de un todo. Su corazón solar se convierte en antorcha que ilumina caminos ajenos, aun cuando nadie lo vea ni le aplauda. En el plano astrológico, se despierta en Leo una mayor conexión con el espíritu leonino de la quinta casa, aquella que habla de creación, de hijos, de obras artísticas, de placer. El Leo que se ama no solo crea para sí mismo, sino para dejar algo en el mundo que perdure más allá de su tiempo. Siente el impulso de gestar proyectos, de inspirar a generaciones, de sembrar semillas que germinarán en jardines futuros. Su sentido de legado se expande más allá de su nombre y su imagen, y se enfoca en aportar belleza, justicia y alegría al mundo. Cuando Leo se ama, florece también una nueva relación con el misterio. Su naturaleza solar, tan orientada a lo visible, empieza a sentirse fascinada por lo invisible, por los secretos del alma, por los misterios del universo. Puede volverse buscador espiritual, ávido de comprender símbolos, rituales, energías sutiles que antes pudo considerar ajenas a su carácter tangible. Este despertar místico lo conecta con Neptuno y Plutón, planetas de lo profundo y lo trascendente, y lo convierte en un guerrero solar que no teme sumergirse en las aguas oscuras de su inconsciente para renacer, cada vez más luminoso. En el Leo que se ama, se despierta la capacidad de estar presente. Aprende a permanecer aquí y ahora, sin perderse en fantasías de grandeza futura ni en nostalgias de antiguos aplausos. Su fuego se ancla en el momento presente, y desde allí brilla con más pureza y verdad. Descubre que su magnetismo es más intenso cuando está completamente presente, cuando escucha con atención, cuando mira con interés real y no solo con deseo de ser visto. Esta presencia lo convierte en un verdadero rey o reina solar, porque su influencia no nace de imponer, sino de estar auténticamente conectado. Cuando Leo se ama, conquista algo aún más grandioso que cualquier reino, la paz consigo mismo. Su corazón deja de rugir pidiendo validación y empieza a latir con un ritmo sereno, convencido de que es digno de amar y ser amado simplemente por existir. Su fuego se transforma en llama eterna que ilumina sin quemar, que calienta sin consumir, que arde sin agotarse. En ese estado, Leo es pura épica viviente, un canto solar que recuerda al mundo que somos hijos del mismo sol, y que cada uno de nosotros guarda en su pecho la chispa de lo divino. Cuando Leo aprende a amarse, descubre el arte de la pausa, un territorio que había permanecido casi vedado para su naturaleza ardiente. Donde antes el movimiento constante y el rugido incesante parecían imprescindibles para sostener su fuego interior, ahora se permite detenerse, contemplar y saborear el silencio como un espacio fértil. Aprende que su brillo no depende de la velocidad con que viva ni de la intensidad de cada momento, sino de la serenidad con que sostiene su llama. El sol, su regente, se alza y se oculta cada día sin perder su esencia, y Leo comprende que hay dignidad en retirarse momentáneamente del escenario para recuperar fuerzas y escuchar la voz suave de su propia sabiduría. En esas pausas se fraguan decisiones épicas, pues es en el silencio donde puede escuchar los susurros del universo que le recuerdan su misión. En el viaje de amarse, Leo descubre la magia de la adaptabilidad, una cualidad que, aunque parece más propia de signos mutables, empieza a despertar en él como llama flexible que se dobla sin romperse. Ya no se aferra al guión que se había escrito para su vida ni siente miedo si debe improvisar. Su fuego, lejos de volverse rígido, aprende a danzar con los vientos de cambio. Se convierte en un guerrero solar que no teme modificar estrategias, abandonar viejos territorios o redefinir su propósito. Esta capacidad de adaptación le otorga una libertad nueva y lo conecta con el flujo de Urano, planeta de la innovación y el cambio repentino, que le enseña que incluso los soles pueden explotar en supernovas para renacer como nuevas estrellas. Leo comienza a descubrir también el valor del desapego. Antes, la necesidad de mantener vínculos, escenarios o posiciones de prestigio podía atarlo a situaciones que ya no le nutrían. Pero el Leo que se ama reconoce cuando es momento de soltar, de dejar ir, de cerrar ciclos con gratitud en lugar de resentimiento. Se da cuenta de que su luz no depende de las circunstancias externas, sino de la integridad de su propia llama.
Esta lección lo convierte en un rey o reina más libre, menos esclavo de su imagen pública y más fiel a sus auténticas necesidades. Aprende a despedirse con grandeza, a retirarse con la cabeza alta y el corazón ligero, confiado en que la vida le traerá nuevas escenas dignas de su fuego. Desde una perspectiva astrológica, al aprender a amarse, Leo desarrolla una relación más equilibrada con los signos de tierra, especialmente con Virgo y Capricornio, cuyos valores de humildad, disciplina y sobriedad lo complementan. Descubre que no todo es espectáculo ni grandeza visible, sino que existe también belleza en el trabajo meticuloso y en la constancia silenciosa. Encuentra satisfacción en perfeccionar sus talentos, en construir bases sólidas para sus sueños y en prestar atención a los detalles que sostienen su reino. Su fuego se vuelve más sólido, menos volátil, capaz de sostener proyectos a largo plazo y de cumplir responsabilidades con una sonrisa genuina. Leo que se ama empieza a reconciliarse con la noche. Donde antes la oscuridad le parecía un reino hostil, ahora descubre en ella un velo sagrado que permite regenerar su fuego. Se conecta con los misterios lunares, explora sueños, visiones y símbolos que le revelan aspectos de sí mismo que había ignorado. Su relación con la luna se hace más rica, pues entiende que la reina de la noche es necesaria para equilibrar la potencia del sol. Aprende a honrar sus propias fases internas, a reconocer que incluso los días nublados no opacan su esencia, sino que la invitan a descansar. Su fuego se nutre en la oscuridad, y cada amanecer se vuelve más radiante porque ha sabido honrar el ciclo de la noche. En su proceso de amarse, Leo encuentra un nuevo significado para el concepto de poder. Donde antes pudo asociarlo a mando, dominio o admiración, ahora comprende que el poder auténtico es la capacidad de permanecer fiel a su esencia en cualquier circunstancia. Se da cuenta de que el liderazgo más fuerte no se ejerce con gritos ni con demostraciones de superioridad, sino con la coherencia de quien vive lo que predica. Se convierte en un soberano capaz de inspirar respeto sin imponerlo, pues su autoridad nace de la verdad y del amor que ha cultivado hacia sí mismo. Su poder deja de estar basado en la lucha y se asienta en la serenidad del que sabe quién es. Leo también se vuelve más consciente de sus relaciones energéticas con el entorno. Su naturaleza solar lo hace un faro que atrae miradas, pero el Leo que se ama aprende a discernir qué energías le elevan y cuáles le drenan. Empieza a proteger su campo áurico, a establecer límites sin sentir culpa, y a decir no cuando algo no resuena con su corazón. Se convierte en guardián de su propia llama, comprendiendo que para iluminar al mundo debe primero mantener encendida su propia luz. Este despertar lo conecta con Plutón, planeta de la transformación, que le enseña a purificar sus vínculos y a soltar las dinámicas que le impiden brillar en plenitud. Otra dimensión que despierta en Leo al amarse es el arte de recibir. Su naturaleza generosa lo lleva a dar sin medida, a ofrecer su luz, su tiempo y su energía, pero a veces le costaba aceptar ayuda o cuidados. El Leo que se ama comprende que la generosidad verdadera incluye permitir que otros le sostengan, que le den afecto, que le nutran cuando lo necesita. Esta apertura lo vuelve más humano y lo conecta con Venus, quien le recuerda que dar y recibir son dos caras de la misma moneda, y que el amor es un intercambio constante de energía, no un espectáculo unilateral. Su relación con el pasado se transforma profundamente. Donde antes pudo llevar consigo el peso de antiguos errores o humillaciones que herían su orgullo, ahora se permite mirar atrás sin dolor. El Leo que se ama observa su historia como el relato épico de un héroe que ha vencido monstruos, atravesado desiertos y conquistado fortalezas interiores. Cada episodio se convierte en parte de su leyenda, no como un lastre, sino como testimonio de su capacidad de renacer. Su memoria se vuelve fuente de inspiración y no de amargura, pues entiende que incluso las sombras de su camino han tallado la forma única de su corona. En el terreno creativo, Leo que se ama se conecta con musas nuevas. Antes su creación podía estar motivada por la necesidad de impactar, de recibir ovaciones, de mantener su posición como el sol alrededor del cual todo giraba. Ahora crea por el simple gozo de expresarse, sin ataduras a expectativas ajenas. Su arte se vuelve más puro, más auténtico, cargado de matices emocionales que antes no se permitía mostrar. Su fuego artístico es alimentado por Neptuno, planeta de la inspiración y la trascendencia, y lo convierte en un canal capaz de tocar corazones con obras que nacen de lo más profundo de su espíritu. Cuando Leo aprende a amarse, deja de tener miedo a envejecer. Su fuego se transforma y comprende que la verdadera juventud reside en el corazón. Ve en las arrugas signos de historias vividas, en las canas destellos de sabiduría. Su melena, aunque cambie de color, sigue siendo símbolo de su fuerza, pues la verdadera realeza no está en la apariencia,
sino en la dignidad con que se sostiene su esencia a lo largo del tiempo. Encuentra belleza en cada etapa de su vida, sabiendo que su luz nunca se apaga, sino que se refina y se hace más intensa. En el Leo que se ama, nace una fe inquebrantable en su propio destino. Ya no duda de que el universo tiene un lugar único para él, y vive con la certeza de que cada experiencia, incluso las más difíciles, son parte de un guión cósmico que lo conduce a su máxima realización. Su fuego se convierte en antorcha que atraviesa cualquier tempestad, porque sabe que está hecho de la misma materia luminosa que las estrellas. Cada paso que da, lo da con la majestuosidad de quien lleva en el pecho un sol, y en sus ojos, la promesa de 1000 amaneceres. Cuando Leo aprende a amarse, despierta un profundo sentido de conexión con el concepto de la belleza universal. Su fuego, siempre ávido de lo vibrante y grandioso, empieza a percibir la belleza no solo en lo monumental, sino también en los matices sutiles, en las pequeñas cosas que antes podían pasarle inadvertidas. El roce del viento sobre su piel, los colores del cielo en el ocaso, el latido suave de su corazón en calma, se convierten en experiencias estéticas que lo elevan. Esta percepción más refinada de la belleza lo vincula con Venus en su dimensión más sublime, recordándole que la grandeza también habita en lo simple y que cada instante contiene una chispa divina digna de reverencia. En el viaje de amarse, Leo descubre la alquimia de transformar el dolor en propósito. Donde antes las heridas podían ser ocultadas tras la coraza del orgullo, ahora se convierten en fuente de sabiduría y empatía. Cada cicatriz le recuerda no solo lo que ha superado, sino también la capacidad infinita que posee para renacer de sus propias cenizas. Su fuego solar se convierte en llama transmutadora, capaz de tomar la materia oscura del sufrimiento y forjar con ella oro espiritual. Esto lo acerca a la energía de Plutón, planeta de la muerte y la regeneración, quien le muestra que cada descenso al inframundo interior es la antesala de una resurrección más poderosa y luminosa. Leo que se ama empieza a cultivar una nueva relación con su sombra astrológica. Comprende que en la vibración más baja de su signo habitan el orgullo desmedido, la vanidad y el deseo de dominar. Pero en lugar de negarlo o temerlo, se atreve a mirar esos aspectos con honestidad. Descubre que en esas partes ocultas hay energías sin refinar que, una vez integradas, pueden convertirse en dones extraordinarios. La misma pasión que puede llevarlo a la arrogancia es la fuerza que lo convierte en líder visionario. El mismo deseo de ser visto es la chispa que le impulsa a crear belleza y alegría para el mundo. Su trabajo interior es un proceso heroico, digno de epopeya, pues enfrenta a los dragones de su propia psique para reclamar su tesoro interno. Cuando Leo se ama, despierta también un profundo sentido de justicia cósmica. Su corazón noble, que vibra bajo el mandato solar, empieza a rebelarse ante las injusticias no solo en su entorno inmediato, sino en el mundo entero. Encuentra en sí mismo la voz de los que no pueden rugir, el coraje para señalar lo que está mal y la pasión para luchar por causas nobles. Su liderazgo se transforma en una fuerza épica que busca proteger a los más vulnerables. En esta dimensión, Marte y Júpiter se unen para dotarlo de valor y visión expansiva, convirtiéndolo en un paladín que defiende la dignidad de todos los seres vivos. Ya no quiere ser rey solo por el cetro, sino por la posibilidad de traer luz donde otros solo ven oscuridad. Leo empieza a comprender que su identidad solar es también profundamente espiritual. Su fuego no es solo instinto vital, sino chispa del espíritu universal que habita en cada átomo del cosmos. Empieza a verse como un canal de energías divinas, alguien cuya misión va más allá de sus propios intereses. Su creatividad se convierte en plegaria viva, en acto de devoción. Cada gesto, cada mirada, cada palabra, es visto como una oportunidad de glorificar la vida. Se alinea con su sol interno y desde allí irradia una luz que no solo calienta, sino que sana y eleva a quienes la reciben. El Leo que se ama también se abre a la experiencia del misterio y de lo inexplicable. Su fuego se aventura en territorios de misticismo donde antes quizás sentía temor o escepticismo. Empieza a intuir que su fuerza proviene de algo mucho mayor que su propia voluntad. Se siente conectado con ciclos planetarios, con energías invisibles que mueven las mareas y los corazones. Experimenta la vida como un escenario sagrado donde cada encuentro, cada desafío, está impregnado de significado. Su fuego solar ilumina caminos espirituales que antes no habría considerado y encuentra en lo esotérico un nuevo reino para explorar con valentía. Astrológicamente, el Leo que se ama se vuelve más receptivo a la sabiduría de signos que antes pudo considerar demasiado sensibles o emocionales. Empieza a valorar la profundidad emocional de Escorpio, la compasión oceánica de Piscis, la intuición afilada de Cáncer.
Aprende a tejer en su fuego los hilos del agua, creando una alquimia emocional que lo vuelve más humano, más completo. Su pasión se torna menos abrasadora y más envolvente, como un sol que no quema, sino que acaricia y nutre. En su camino hacia el amor propio, Leo descubre la importancia de la ternura. Comprende que su fuerza no se ve disminuida por gestos suaves, por palabras delicadas, por abrazos prolongados. La ternura se convierte en su nueva arma épica, una fuerza silenciosa capaz de derretir las defensas más sólidas. Su fuego, en lugar de imponerse, empieza a ofrecerse como refugio. La gente se siente segura a su lado, no solo por su poder, sino por la calidez de su humanidad. En esta ternura radica un nuevo tipo de majestuosidad, aquella que no necesita tronos ni títulos, porque su reino es el corazón de quienes lo rodean. Leo que se ama empieza a honrar sus procesos de duelo y de cierre. Donde antes podía aferrarse a relaciones, proyectos o sueños por miedo a la pérdida, ahora comprende que cerrar ciclos es parte natural de la vida. Aprende a despedirse con gratitud, a soltar con confianza. Ve en cada final la promesa de un nuevo amanecer, pues sabe que el sol siempre regresa. Esta aceptación lo libera de cargas innecesarias y le permite caminar más ligero hacia nuevos horizontes. En este punto, se encuentra en sintonía con los tránsitos de Saturno y Plutón, que le enseñan que la muerte simbólica es el umbral hacia una vida más auténtica. Leo encuentra una nueva forma de vivir el placer. Antes pudo perseguirlo de forma dramática, buscando el exceso o la intensidad perpetua. Ahora comprende que el placer más profundo reside en lo sencillo, en el equilibrio, en la armonía entre cuerpo, mente y espíritu. Su fuego se hace más consciente y menos devorador. Descubre el gozo en el arte de cuidar de sí mismo, en nutrirse bien, en el descanso, en el contacto físico lleno de presencia y amor. Su sensualidad se refina, volviéndose una experiencia casi sagrada, donde cada caricia, cada mirada, es un acto de comunión cósmica. El Leo que se ama despierta una capacidad extraordinaria para inspirar a otros con su ejemplo, incluso sin palabras. Su sola presencia se vuelve testimonio de la posibilidad de vivir con grandeza desde la autenticidad. Encender su propio fuego se convierte en un acto de servicio para el mundo, pues cada chispa de su luz es un recordatorio de que la vida merece ser vivida con pasión, con coraje y con un corazón abierto. Así, cuando Leo aprende a amarse, trasciende el deseo de ser solo una estrella para convertirse en constelación. Se reconoce parte de un cielo inmenso donde cada luminaria tiene su lugar y su propósito. Su rugido deja de ser solo llamado de atención y se convierte en canto épico que proclama que cada ser humano es portador de un sol interno esperando ser liberado. Y así, Leo se alza no solo como rey o reina, sino como guardián solar de la esperanza, sembrador de luz, y eterno recordatorio de que la grandeza verdadera nace siempre, sin excepción, del amor propio.